Èonjhângaghi sholawat, ghâghâ, Pak Arifin. Asholawat nèka mas kabin Nabi Adam nèka, Pak. Mas kabin Nabi Adam bân Ibu Hawa. Ngangghuy napa, Kè? Ngangghuy sholawat. Molja ta' molja Kanjeng Nabi? Molja ta' molja Kanjeng Nabi? Jasad masih belum diciptakan oleh Allah, hanya nur diciptakan. Jasad Kanjeng Nabi ghi' ta' ècipta'aghi, coma nur diciptakan. Adam nalèkana akabin, èpakon bân Allah ngangghuy mas kabin sholawat. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alan nikah min ahadi sunanil muakkadat, li'anna bihi sababan liwujudid dzurriyyat, wa ja'ala walimatahu min afdhalil ibadat. Salatullah wa salamuhu ala sayyidil wujud Muhammad ibni Abdillah al-mu'ayyadi bil mu'jizat, wa ala alihi wa ashabihi alladzina jahadu lis shalihat. Amma ba'du, hadratal muhtaramin wal muhtaramat, sadhâjâ jamaah shalawat nariyah Majlis Nurul Mustafa sè samadhâjâna bhâdhân kaulâ hormatè. Kong-langkong akhinal mahbub Kyai Nawawi Zain sè bhâdhân kaulâ hormatè. Bân ta' loppa èngghi ka'dinto Presiden Nurul Mustafa, Ustadz Kurnaidi, nèka presidenna. Presidenna Nurul Mustafa bân sakanca'an. Bân ta' loppa èngghi ka'dinto Raisul Qaryah, Bapak Kepala Desa, Bapak Fadlan, CS. CS, Pak. Calon surga. Nah, nèka karena patèngghi lebur sholawat. Jân sè ghellâ' malè maso' sowarghâ. Mangkana ènyamaè Fadlan CS. Ngghi, Fadlan CS nèka. Ngghi. Cinta sholawat, cinta sowarghâ. Nah, nèka. Bân èngghi ka'dinto mempelai berdua, tarètan Samsul Arifin sareng rajina Lailatul Fajriyah yang berbahagia. Alhamdulillah, asokkor sè cè' rajâna ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, è kasempatan malem arè mangkèn kita bersama akompol polè. Ghi' buru akompol neng Bâduri, mangkèn akompol polè. Senneng mon pol-kompol malolo. Apa polè kamatan anyar, neng-sennengnga akompol. Ngghi, mon ta' akompol, adâ' ta' dhâddhi. Ngghi napa bhunten? Para hadirin sè bhâdhân kaulâ hormatè, ghellâ' dhâbuna Pak Tèngghi, jhungadhâ'ân ghuru, can, ngonjhâng polè, ngonjhâng, can, kèng teppa' ka banjir, kopo. Ngghi. Samangkèn pon terrang, pon. Pa' bulân, pon. Kalè pa' bulân. Lèmpa' la. Èngghi para hadirin. Iyâ, berarti mandhir, yâ. Nah, berarti sè koto' ngandung pon can kè. Ko' iyâ tina la. Iyâ lè ghu-ghânggu. Mon ta' kandung dumeng bândhâ, iyâ. Jârèya so bânnè keppa'è malolo jârèya. Bânnè poro taonan jâ, Cong. Ngghi, ngghi. Èonjhângaghi sholawat ghâghâ, Pak Arifin. Asholawat nèka mas kabin Nabi Adam nèka, Pak. Mas kabin Nabi Adam bân Ibu Hawa. Ngangghuy napa, Kè? Ngangghuy sholawat. Molja ta' molja Kanjeng Nabi? Molja ta' molja Kanjeng Nabi? Jasad masih belum diciptakan oleh Allah, hanya nur diciptakan. Jasad Kanjeng Nabi ghi' ta' ècipta'aghi, coma nur diciptakan. Adam nalèkana akabin, èpakon bân Allah ngangghuy mas kabin sholawat. Carètana sorat Ar-Rum ghuru nga' ghuru, ah? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Èngghi nyamanan fikih kèng jâ' sowara. Èngghi, kèng ta' andi' binè rè ghi. Cellep ghi. Ngghi napa bhunten? Sebagian tanda kebesaran Allah, Allah menciptakan di antara kalian semua zaujat, istri. Napa ghunana, kè? Litaskunu ilaiha, sopajâ pas tennang, anteng. Mon ta' andi' binè, kè, iyâ ta' tennang. Ghi? Ta' tennang. Mangkana dhuli abinè. Sè nga'ripin nèka, dhuli abinè. Lha, Nabbhi Adam nga' nèka kèya. Lambâ' neng è sowarghâ Nabbhi Adam, padahal di surga serba ada apa yang menjadi keinginan Nabiyuna Adam alaihissalam. Langsung bâdâ. Terro kolek, langsung bâdâ kolek. Terro bakmi, langsung bâdâ bakmi bân bakmona. Èngghi, na? Cuma sayang seribu sayang, Nabiyuna Adam alaihissalam hidup cuma sebatang kara di surga. Ta' andi' bhâreng. Apalah artinya panjhennengngan sanajjhân nya' pèssè, nya' sabâna, tapè ta' andi' binè? Berarti miskin dirimu. Ngghi napa bhunten? Bânnè can ghulâ nèka. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Miskinun, miskinun, miskinun, rajulun laisa lahu zaujatun." Miskin, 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 berarti tello kalè miskin ongghu, orèng lakè' sè ta' andi' binè. Sè binè' dâ' iyâ kèya, saporana tako' bâdâ jama'ah ta' andi' lakè. Miskinatun, miskinatun, miskinatun. Imra'atun laisa laha zaujun. Miskin, miskin, miskin. Orèng binè' ta' andi' lakè. Saporana bisa, berarti S3. Maka dhuli, ya lakè, ta' paju kè, entar ka Pak Fadlan. Èngghi nèka bisa nongkonè kèya nèka, Pak. Mon ta' dhuli paju, ka binè dhibi', Pak, ngene. Ya, ta' apa-apa. Oh, la lèbârâkan Pak Fadlan, ngene. Lompo kè, ghâjâ nyaman, lompo ambet, ngene. Ènggun ghâjâna mon neng lompo ka Pak Fadlan san merrè pangocol nadoman, Pak. Fai'ala, fa'la, wa kadaka fai'ala, kan. Apa Pak Fadlan nèko? Pamalepa neng bâbâ lama kala, kan. Jhâ' nèka santrè kèya, jhâ' ngocolna. Aduh, apa yocol Pak Fadlan, fai'ala, fa'la, wa kadaka fai'ala. Seng maseng, seng mon santrè. Nèka kan santrè, can. Bajingan ngaghâ' santrè, burung èkowa. Iyâ ngocolna doman, masengseng, Pak. Fai'ala, fa'la, wa kadaka fai'ala. Pamalepa neng bâbâ lama kala. Jhâ' la burung, can. Oh, dhâddhi mon polong pon Pak Fadlan ghulâ nè. Ngghi napa bhunten? Lha Nabbhi Adam nganèka, para hadirin, posa Nabbhi Adam. Sehingga ècipta'aghi yang namanya Ibu Hawa. Kalau Adam diciptakan oleh Allah dari tanah, tapi Hawa diciptakan oleh Allah min dhol'i Adam al-aisar al-qasir. Dari tulang rusuknya Nabi Adam alaihissalam al-aisar al-qasir, sè katèr bân sè pandâ', èpotel bân Pangèran, tolangnga manossa dan tamsir sowi, panèka èngghi ka'dinto roso'na nèka 17. Èpotel sèttong karè 16. Ih. Ècipta'aghi bân Allah dari tulang rusuknya Nabi Adam, Ibu Hawa, wa huwa naimun. Ketika itu Nabiyuna Adam alaihissalam parapan tidur nyenyak. Tèdung, èpotel, pas ècipta'aghi sè nyamana Ibu, neng kamma Ibu Hawa kè? Neng sè kacèr. Mangkana mon binèna mon tèdung sabâ' sè kacèr. Endâ' iyâ. Iyâ napa bhunten? Falamma staiqadha. Arè karana Nabi Adam alaihissalam bungo, jâgâ, wa ra'aha, mala ilaiha. Pas ngolatè Ibu Hawa, nga' bâdâ bhâreng, nga' laèn jenneh, rè, lebur, yâ. Mala ilaiha. Pas senneng sè nyamana Adam. Karna bâkto ka'dinto Hawa dhep-keddhebbhân. Akeddhip. Kan keddipan wanita itu lebih tajam dari pembicaraan. Enca'an. Mon orèng binè' akeddhip dân sè ghellâ' rowa, sè kodhung mèra, dep-keddebbhân dâ' kowa. Arapa? Jerpen. Adâ' Vicky, mala ilaiha. Senneng, Bang. Dâri sennengnga èlaguwaghi sè kodhung arèk-lèrèkan, jân. Èngghi napa bhunten? Sè kemma sè lèrèk rè, jân. Sabâb lèrèk ro bâdâ duwâ', bâdâ terrongo teppa' bâdâ, ghi. Mala ilaiha, senneng sè nyaman Ibu Adam ka Hawa. È bâktona senneng pas ètegghuwâ Hawa nèka. Ètegghuwâ bân Adam, "Mah, ya Adam, oco' dulu, Dam. Iki sè haram, Dam, oco' dicekkel, Dam." Onèng cekkel, Mbah. Ya, jâ' iyâ, Kè, bânnè rowa, cekkel Madhurâ, ro. Lè' Jhâwâ nèko cekkel tegghu' rowa, yâ. Iyâ, yâ, sè koros, rè. Chris John, rè, ampos mon nga' rèya. Gila, ampo mangan pa' bulân la, jân. Iyâ, dâ' iyâ. Mala ilaiha, senneng nama Adam. Ètegghu', "Bah, Dam, jangan dulu, Dam. Oco', Dam. Hatta an tu'addiya mahraha. Bân kodhu majâr mahara, Dam." Dân Pangèran. Adam atanya, para hadirin, "Wa ma mahruha, ya Rabb? Napa sè dhâddhi mahar?" Yâ, poko'na, poko' bâdâ jâwâbânna rè, la. Sè pentèng metto rè. Èngghi, kaulâ ngartè'è Jhâbâ, mon Kè Nawawi, mon Sidogiri, Jhâwâ iku. "Wa ma mahruha, napa sè dhâddhi mahar, Pangèran?" Allah ajâwâb, "An tusalliya ala sayyidina Muhammadin khatamil anbiya wal mursalin." Bâ'na kodhu maca shalawat kaadâ' ka Muhammad sebagai pamongkas nabbhi bân utusanna Allah. Mangkana Adam nèka ashalawat, Pak. Sè makabin sèra, Kè? Allah. Sè maca khotbah sèra, Kè? Jibril. Sè laènna ba'dul muqarrabin sebagai saksi nalèkana Adam bân Ibu Hawa nèka èpakabin. Mangkana bâdâ saksèna kèya rè kakabin rowa. Can ollè kèyaè ta' osa saksè, ta' osa anu kèyaè. Ta' osa adâ' remma, ta' osa abelli, ta' osa saksè kèyaè. Can sapa jiyâ? Èngghi can neng kètab. Iyâ bâdâ, Zat. Ta' osa abelli, ta' osa saksè, ollè akabin. Tapè bâdâ saratta. Sarat dâ' remma? Faqidun nas, faqdun nas, can. Seppinya manossa. Adâ' manossa sakalè. Sè bâdâ ghun Ripin bân Fajriyah. Karè wadu'ân ghun. Ècapo' corona kabbhi. Matè kabbhi rèng Probolinggo, matè rèng Jember, bâdâ bâsa matè. Karè Ripin wadu'ân ghun bân Fajriyah. Dâ' remma kan, Kè? Iyâ, akad wadu'ân la. Ngoca' sè Fajriyah, "Kang Mas Ripin?" Dâ' iyâ. "Ko' kabin ko' yâ, Mas?" "Iyâ, dâ' remma, Lè', ko' mènta mas kabin ko'." "Bârâmpa mas kabinna bâ'ân?" "Dinah la apa can bâ'ân la, Ka'?" "Iyâ, 2 gram, yâ." "Iyâ la, ta' apa-apa 2 gram. Hu dimma malè emmas sè notop dâdâ la, amin notop la." "Dinah pèssè bilâ, Ka'." "Bârâmpa jiyâ?" "Iyâ, bârâmpa can bâ'ân la, 50 la." "Oke, majâr 50." Dhâddhi rè la. Dâ' iyâ, ta' osa wali, ta' osa saksè ro la. Aro saratta, mon tadâ' manossa kabbhi. Mon bâdâ, ta' ollè. Kènga'è. Iyâ, mon bân maya kadâ' iyâ, wadu'ân ding-lading rowa. Mara sè aghâbây. Neng sarat rowa harus dipenuhi, masrut akan terjadi. Seperti sholat itu sah, syaratnya bagaimana? Maka punya wudu, nutup aurat. Baru kita sah sholatnya. Nga' nèka kèya rèng akabin. Mon akabin nèka tanpa bâli, tanpa saksè, ollè kè? Iyâ ollè. Mon la matè kabbhi manossa. Mon sampè' pabâdâ kè rèng tompowan, Pa', marè akabin, ollè sabulân, bâdâ rèng Madhurâ entar ka Jettès. Dâ' remma kè? Nèka pas sè dhâddhi bâli. Massra'aghi abâ' dâ' ka rèng Madhurâ nèka. Nèka nyamana muhakkam. Tidak semudah tapè dhâddhi muhakkam. Bâdâ saratta kèya. Onèng ka kètab. Dâ' iyâ. Iyâ, mon ta' tao, ta' ollè dhâddhi muhakkam. Bâdâ saratta kèya, Pa'. Nèka para adi sè bâdhân kaulâ hormatè. Pon nèka mandhâr parèngna barokah nèka. Ngonjhângaghi Nurul Mustafa. Nurul Mustafa. Tapè barokah kèya la, Cong, iyâ. Ngala dhâddhi la, Cong. Iyâ, berarti bân ta' todhu bân jhâ' noro' Nurul Mustafa. Bârân sè kopo rowa. Nyaman, jhâ' la kopo, jhâ' ghulâ. Èngghi, ojhân ajâ. Jhâ' mon rèng mantan lo terro ojhân ajâ. Èngghi napa bhunten? Iyâ, adâ' ta' ètemmo, jhendhârân ta' ètemmo, jhâ'. Èngghi napa bhunten? Alhamdulillah, nèka para adit èparèngè nèka pon. Molaè 4 bulân la, Cong, yâ. Parappa'na tapa la, yâ, ngo'-songo' sambi, Cong. Malèbâk locèr, dâ' iyâ. Ngang-ongang ca'na dâ' iyâ. Èngghi, para adit sè bhâdhân kaulâ hormatè, yâ sè pentèng jhâ' anan tapaèn, Cong. Tapè bân la bhâghus, bân. Dâtengnga Nurul Mustafa. Bhâghus. Entar Nurul Mustafa ko' satèya. Arapa? Ghâbây tapan na' poto, ghâbây tapan ana' sè parappa'na mangkèn, parappa'na atapa neng kandhungnga ummina nèka. Ghâghâ, Pak. Mon orèng, ghulâ kan pon serrèng nyampayaghi, orèng sè lakè' jiyâ ahli sholawat, sè binè' ahli sholawat, parappa'na puput èghâghâ bâkto kèyam, "Ya Allah, pamaso' nor Kanjeng Nabi, ya Allah, patèra' bâi abdhina, Ghustè, pamolja ana' abdhi dhâlem, Ghustè." Mostè dhâddhi orèng, terro napa enten dhâddhi ana' molja? Mon pon kalowar kè dâremma kè? Yâ kèbâ mon la kaduwâin, ajogèt kè, ana' ghulâ kè. Dinah sè ana'an bânnè embu'na sè ajogèt. Mon embu'na lèrèk tèngghina. Ina bhunten. Nèka ko' bâdâ sè alèrèk anu rowa, apa tèngghi bâdâ sè kènè' polana jogèt jâdân tèngghina. Yâ dinah la, rèk-lèrèkan kèya tèngghina. Sè ana'an, Pak, kor bânnè embu'na. Mon embu'na tako' alonca' tèngghina bângat. Ina bhunten. Lah nèka para adit sè bhâdhân kaulâ hormatè, tako' kennèng sarghep. Nah nèka. Ngghi. Para adit sè bhâdhân kaulâ hormatè, jiyâ la, Cong, yâ. Tapaèn na' potona, mandhâr dhâddhi orèng sè, yâ, mon bisa bâri' ulama. Nèka sambi pon salameddhân kandhungnga nèka. Bâri' potona ko' senneng ka Kè Holil As'ad. Bâri' potona Kè Holil lo la. Ko' senneng ka sapa, pon? Kè Mutawakkil. Bâri' la. Ghuru molja can ana'na can. Mon bâri' to-potona, mangkana sampèyan po-compo' bâri' potona ulama. Bâri' Kè Hasyim Asy'ari, ya Allah, mandhâr-mandhâr ana' abdhi dhâlem, Ghustè, dhâddhiyâ pakakas NU. Ghâghâ ta' ghâghâ? Andi' ana' tello'an, Pak. Sèttong dhâddhi pengurus NU. Nomer duwâ' dhâddhi èngghi ka'dinto para hadirin. Pokok dhâddhi sè rajâ manfaat, pon. Dhâddhi Pak Tèngghi. Kan ghâghâ rèya. Ngghi, ghâghâ ta' ghâghâ? Iyâ, mon terro andi' ana' dhâddhi Pak Tèngghi, bân, Cong, dhâddhi pamimpin. Aro du'ana la. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ro du'ana. Madahallahu awliya'ahu alladzina yad'una bid-du'a'i rabbana hab lana. Kan neng kitab Ihya Ulumuddin, Allah ngalam dâ' ka bâlina sè adu'a, "Rabbana hab lana min azwajina." Anapa? Terro andi' ana' sè dhâddhi pamimpin. Kaulâ yakin, Pak Tèngghi lambâ' apal du'a dâ' iyâ'ân. "Rabbana hab lana," mon apal, ya, mon ta' apal, bân, Cong. "Ya Allah, dhâddhi pamimpin, ya Allah. Ana' abdhi dhâlem mandhâr dhâddhi Pak Tèngghi bâgi, ya Allah. Sè lebur asholawat." Kan ghâghâ. Ghâghâ ta' ghâghâ? Ghâghâ, sholawatan hadir. Iyâ, dhâddhi iyâ Pak Tèngghi sowarghâ ro nyamana. Iyâ, mon Pak Tèngghi naraka, kè, adâ' ghu ajâm lolo, ghu. Ndâ' iyâ, ngghi napa bhunten? Ngghi, nèko ajâm lolo, dâ' emma' Pak Tèngghi ro, nga' ajâm èkeppè' lolo. Kèng mon nèka enten nèka, ta' nèkowan ajâm, ten. Kèng nyambelliyân ajâm èngghi nèka. Iyâ, mon terro ro mellè bânnè ngèco'. Ngghi napa bhunten? Lah nèka para adhi' sè bhâdhân kaulâ hormatè, èdu'aaghi ghi, mandhâr-mandhâr barokah nèka. Ana'an sè parappa'na ètapa'na rojhong. Mandhâr-mandhâr dhâddhi ana' sè molja. Mangkana bân serrèng ngèbâ'â, Cong, shalawatan, bâgi pas ka ana'na, bâgi ka binèna. Insya Allah, para hadirin, mon orèng towana ahli shalawat, can sè ghellâ' ennor Kanjeng Nabi maso', ana'na dhâddhi orèng sè, kan tojjhuwân abâ' akabin kan terro andi' ana', Pak. Ghi, terro andi', samangkèn kan enten, Pak. Akabin ghi' nyar-anyar, lalu, Cong, jhâ' ghâbây anu bân bing, jhâ' ghâbây Ana' kaadâ', lakèna ta' ètemmo ghi' lakona. Èkowa, kan bâdâ kan, yâ? Dinah kaadâ' lo, ghâbây dhunnya mon ana' ghâmpang, èpanoro' kabbhi malolo, èjhâmoin. Adâ' kerrèng, pas. Sala kerrèng, posang ta' andi' ana' la. Karè abinèya polè rè la, jâ. Ghi napa bhunten? Arèya enjâ' rèya, merdhi rèya. Ta' osa noro' jâ, jâ, jâ. Bân andi' alako la enjâ' ghi. Apa lako? Oh? Oh, proyek, nang tenang. Proyek apa, jâ? Kok proyek dapur? Yâ, dinah ta' yâ la. Yâ, kèng jhâ' co-ngocowan ka binèna, yâ. Jhâ' bâghi la andi' pèssè ka binè. Lebbhurrâ rèng lakè' nèka, lebbhurrâ rèng binè kan ka pèssè, Pak. Rèng lakè' alako untuk istri. Ngghi kan? Jhâ' nèng-tanèng. Tèngghu Pa' Tèngghina. Andi' pèssè bâghi ka Bu' Tèngghi. Sabâb mètèngghu dhibi' èpalobâr. Ngghi napa bhunten? Iyâ, sè bâghi kabbhi, Cong. Malè ta' anu, bân roko' ngampong malolo, Pak. Tèngghu andi' 200, tèngghu 100, bâghi ka sè binè' 100. Andi' 250, tèngghu 100, tos 50 bâghi ka sè binè'. Akètè' sè binè'. Mon bân arè tos 50 bân, Cong, iyâ, ta' kata mènta bân mara mas, enta' èkowa. Proyek sè bâdâ rè enta' èkowa. Iyâ, mon ghun 10 malolo ro lesso kèya. Lesso rèng binè'. Iyâ, jhâ' kocèng ro tao, Pak, ka rèng cerrè'. Coba ampèyan cerrè' ka kocèng. Bâdâ kocèng menthongnga ghun. Ghâllu ra, ngabâ ka ampèyan. Dâteng sè lempo yâ la èkowa. Ah, jhuko' tadâ' penthongan marèna èkowa. Ghâllu ra. Tapè mon lambâ', Pak. Sè songot alambâ'. Ya Allah, sè songot yâ dâteng. Mestè ngakan dè ko' marèna. Mestè. Arowa kocèng yang cuma ada otaknya, akalnya tidak ada. Ngartè ko', apa polè binè. Ghâllu ra, lakè dâteng kol bârâmpa bân dâteng? Kol 3. Iyâ. Iyâ, kol 3. Satengnga 3 ro entar ro la, Cong. Iyâ, mon bâ'ân ghun 10, tèka adâ' ro la. Tèka ta' tèdung, dung matèdung ro la. Kopi, Lè', bâi dhibi' enta' èkowa. 10 rè ghun nèko. San 20 tello kalè dhâggi' rè. Nyonyo mon 30. Lesso kèya. Adâ' ta' yoleng jâ, Cong. Enga' mon tos 50 bân, yâ. Mon ta' yoleng bân. Encan jâ. Para hadir, mandhâr-mandhâr bâdâ manfaat lagi. Oh, nèka mandhâr-mandhâr bâdâ majelis Nurul Mustafa nèka terros mandhâr bâdâ sè ajâwâbhân Allah. Jeddhâs nèka can sè ghellâ' mènta du'a kèya, mandhâr èpacellep bân Allah. Can Pa' Tèngghi mandhâr èpacellep. Bân atèna bânnè cellep ka mèghil. Cellep ka mèghil, adâ' ta' kalowar shalawat pas. Ini. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ngèrèng sè ngala' Nurul Mustafa pon can karè sèttong pon kita. Taon mangkèn nèka, untuk tahun sekarang tinggal satu. Mè' ngala' ampèyan. Ngala'a? Hah? Iyâ ngala' dhâggi' kan. Iyâ, ngala' polè, Jo. Du kalè rè lè ngala' rè. Pa' Tèngghi tello kalè. Iyâ. Iyâ, mandhâr ngala' malolo Pa' Tèngghi nèka. Shalawat, kana'. Iyâ. Arè tangghâl 12 ngala' polè. Tangghâl bârâmpa polè bâgi? Bulân 2. Bulân 3 ngala' polè. Dhâggi' ngala' laèn. Pon sè ka'dinto bisaos, Al-Fakir nyo'on sapora ghân ngala' notop. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.